לעולם יחד. אוי וכל מאמינים שהיא כל יכול על הווא מסייזר מצייל שדי וכל מאמינים שהיא לבדו היא ממליך מלוכים ולא ימליכו וכל מאמינים שהיא מלך עולם הלא יי וחסדו כל וכל מאמינים שהיא נוצר חסד אזוי ווייל מעלים חיים וזוירים איי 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 וכל מאמינים שהיא זוילה יחסלו ובו עליון ויין אל יראיו וכל מאמינים שהיא נלו חד המסייע עכשיו בברכי ותשיבו אוי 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 וכל מאמינים שהיא פסיכו יוי עצוי פלרושו וחופת ויצאת וכל מאמין שהיא צדיק ויושר הקצר בזם עם הליכיו. אוי וכל מאמינים שכושל לחוץ ורחמים מקדים רחמים לרויגל וכל מאמינים שירח לרצוץ השווה עם השווה גודוי וגודוי וכל מאמינים שישוי צדק אתה ממדמה וכל מאמינים שיתוממו עליו ויעטו עטו בחרטומי עטו עטו בחרטומי עטו עטו בחרטומי ויקהל ובעמים ויעטו עטו בחרטומי עטו עטו בחרטומי אוי אוי עטו עטו מכל ובעמים אוי עטו אוי סוני ונוצי זובוני ורוי ממתוני וקידשתוני במצווי זבחו קרבתוני מקני לחויתו סבבכו אוי ושמחו אגודוי ויעקודוי אולי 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 כולו אוי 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 ותיתן אלוהי השם אלוקיי. סוסוי את יום חג הסוכות הזה. אוי אוי זמן שמחותינו מי יקראו קודם זכר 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 ליציאת מצרים. אוי אוי ויעשייני השם אלוקינו את ברכת מועדיך לחיים לשלום לשמחה לששון כאשר הוצאת ואמרת לבחרינו. לה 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 לה. אוי קדשני במצוותיך וחקני בתורתך צוני ושמח נפשי בישועתך חי לבני לעבדך באמת ינחילני השם אלוקינו אוי בשמחה ובששון מועדי קדשך וישמחו בך בך ישראל וקדשני. נישט מאכן קיין לאנגע שיעורים, קיין לאנגע דרשות, אונז שטייען מיר אין אזא הייליגע צייט יעצט הושענא רבה, לאמיר נאר רעדן א קליינע ווארט לכבוד די אושפיזא פון דוד המלך, געלויבט די הייליגע באשעפער, מען זיצט אין די סוכה מיט די הייליגע אושפיזין, און מען שטייט שוין יעצט דעם אונטערשטן טאג פון יום טוב סוכות, אושפיזא דדוד המלך. דוד המלך איז א מורא'דיגע מורא'דיגע התחזקות פאר יעדן איינעם, מאכט זיך א חשבון ווער ס'לערנט נאך אביסל שמואל, ספר שמואל א', ספר שמואל ב', וואס דוד המלך איז אריבער אין לעבן פון ווען ער איז געבוירן און פון נאך פארן געבוירן. נאך פארן געבוירן, די הייליגע חכמים זאגן אז דוד המלך האט בכלל נישט געקענט געבוירן ווערן, ער האט נישט געהאט קיין יארן צו לעבן, אדם הראשון האט אים אוועקגעגעבן זיבעציג יאר פון זיינע יארן, די נשמה האט בכלל נישט געקענט אראפקומען, און פון ווען ס'איז אראפגעקומען וואס האט זיך געטון מיט דעם נשמה, יסורים, בזיונות, חלישות הדעת, ווייטאג, אלס קינד האבן אים די משפחה משפחה געטשעפעט, שפעטער האט זיך אנגעפאנגען די גאנצע רדיפות פון שאול המלך, נאכדעם וואס ער געהאט מיט די ווייבער און מיט די קינדער, ממש, און וואס האט דוד המלך געטון? דוד המלך איז געגאנגען אין די פעלדער אין די וועלדער אין די בערג אין די מדבריות און געזינגען צום אייבערשטן, געדאנקט דעם אייבערשטן און געבעטן דעם אייבערשטן, געדאנקט דעם אייבערשטן און געבעטן דעם אייבערשטן, יעדע קאפיטל תהלים איז צוזאמגעשטעלט, נישטא קיין קאפיטל תהלים וואס איז נאר בעטן, א פסוק בעטן, א פסוק דאנקען, א פסוק בעטן, א פסוק דאנקען, א פסוק וויינען. און צוריק, איך דאנק דיך אייבערשטער און איך און איך בין איך בין מיך בוטח אין דיך אייבערשטער, אזוי האט ער זיך געקענט מחזק זיין, און ס'איז געבליבן פאר אונז די הייליגע תהלים, אונז גיימיר יעצט אויסזאגן תהלים די הייליגע נאכט הושענא רבה, און זאגן די יהי רצון'ס, מען בעט דעם אייבערשטן אז מען זאל אונז אנשרייבן א גוטע יאר. און וואס מ'האט אנגעשריבן און וואס מ'האט שוין געסטעמפט און וואס מ'האט שוין גע'חתמ'עט קען מען נאך היינט ביינאכט און מארגן, שטייט אין זוהר הקדוש אז היינט טיילט מען אויס די היינט טיילט מען אויס די הושענא רבה טיילט מען אויס די פתקין די קוויטלען, יעצט ביינאכט וואס טוט זיך אפ אין די הימל, די נשמות דרייען זיך ארום און מ'זוכט וואס וואס גייט זיין די יאר, מיר גייען אויסזאגן תהלים. און ס'איז א מורא'דיגע לימוד פאר יעדן איינעם, ווען ער גייט אריבער שוועריקייטן אין לעבן, זאל ער וויסן ער קען גיין א שפאציר אין א זייט און אויפהייבן די אויגן צום אייבערשטן,. און רעדן אייגענע לשונות, אייגענע תפילות, אייגענע בקשות, הייליגער באשעפער העלף מיר, און די זעלבע זאך דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן, ס'מוז גיין צוזאמען, ס'מוז גיין צוזאמען. דער הייליגער רבי זאגט, רבי נתן ברענגט אין ליקוטי הלכות, אז ווען דוד המלך איז אריבערגעגאנגען די פרשה מיט זיין זון אבשלום, ס'איז געווען א שרעקליכע מעשה, איז אריינגעפאלן אין אזא אין אזא אין אזא קטנות הדעת, אז די הייליגע חכמים זאגן שרעקליכע זאכן וואס איז געווען דעמאלטס, זאגט רבי נתן אז ער האט אפילו נישט געקענט, ער האט אפילו נישט געקענט בעטן דעם אייבערשטן. א מענטש פאלט אריין אמאל אין אזא אין אזא טונקלקייט, אזא נעפל, וואס גייט זיין? וואס גייט זיין? איך זע נאר שווארץ, וואס גייט זיין? האט ער געמוזט קודם עפעס דאנקען, שוין נישט געקענט בעטן, האט ער אנגעפאנגען מזמור לדוד בברחו מפני אבשלום בנו, א געזאנג צום אייבערשטן, יעצט איז שוין אנגעפאנגען צו בעטן השם מה רבו יצרי, ס'דא אמאל א מענטש אין אזא אין אזא פארלוירנקייט, קודם דאנק דעם אייבערשטן, קודם דאנק דעם אייבערשטן, עפעס איז דאך זיכער גוט דא, עפעס איז דאך זיכער גוט, שווער אין שטוב, שווער מיט די קינדער, שווער אין פרנסה, שווער אין משפחה, שווער מיט די יצר הרע, שווער מיט די נסיונות, קודם זאג עפעס א תפילה, זאג עפעס א שכוח אייבערשטער, איך דאנק דיך אייבערשטער, ס'וואלט געקענט זיין ערגער, די הייליגער רבי נתן ווען מ'האט אים געפרעגט וואס הערט זיך, האט פלעגט ער זאגן ס'איז מיט גרויס חסדים. און ר' נתן האט געהאט אזא שווערע לעבן, איינס נאך דוד המלך, א שווערע לעבן, וואו! ווער ס'קען ר' נתן'ס לעבנס טעג, יעדן קינד א אנדערע פרשה, מ'האט אים גערודפ'ט, יעדער האט אים גערודפ'ט קינד און קייט, פון אינדרויסן און פון אינעווענדיג, מ'האט אים געפרעגט ר' נתן וואס הערט זיך, וואס טוט זיך? זאגט ער ס'איז מיט גרויס חסדים, ס'איז מיט גרויס חסדים, דאך זיכער א מענטש איז נאך געזונט און שטארק און ער קען גיין אויף די פיס, ער קען זיך באוועגן, מענטש איז וואס גייט דא זיין? וואס גייט דא זיין? וואס גייט דא זיין? ער מיינט ערגער קען שוין נישט זיין, וואס הייסט ערגער קען שוין נישט זיין? אייבערשטער נעם א סעקונדע, וואס די גאנצע מענטש אין א סעקונדע? א קליינעם פליק און מ'ליגט שוין אין בעט און מ'איז שוין אריין אין אמבולאנס, וואס די גאנצע מענטש? מענטש דארף דאנקען דעם אייבערשטן אז ער איז געזונט, דאנקען דעם אייבערשטן אז ער איז א איד, דאנקען דעם אייבערשטן אז ער האט זוכה געווען צו זיצן אין די סוכה, דאנקען דעם אייבערשטן אז מ'קען נאך א טאג אטעמען און גיין און קומען, אז מ'דאנקט דעם אייבערשטן קען מען זיך נאכדעם גוט אויסרעדן דאס הארץ צום אייבערשטן. נאך איין קלייניקייט וואס מוהרא"ש האט אלץ געזאגט פון דוד המלך, דוד המלך, מען האט זיך צוזאם געזעצט אין סנהדרין אז מען גייט אים אויסשליסן פון כלל ישראל, שטעלט אייך פאר, לויט די יחוס שטימט עפעס נישט, שטימט נישט. מוהרא"ש האט געטראפן אזא מדרש, א פסוק אין תהלים, הוא יקראני אבי אתה, פסוק אין תהלים, הוא. יקראני אבי אתה, זאגט דער מדרש בשעת די סנהדרין זענען געזעסן און מ'האט געוואלט דן זיין דוד המלך, איז ארויס א בת קול פון אונטער זייערע בענקלעך, הוא יקראני אבי אתה, ער רופט מיך טאטע. שטעלט אייך פאר א גאנצע סנהדרין און נישטא דער מושג פון טאטע, אייבערשטער, עטס גייטס אים דן זיין? הוא יקראני אבי אתה, ער זאגט מיך יעדן טאג טאטע, שכוח טאטע, העלף מיך טאטע, העלף מיך אייבערשטער, דאס איז א מורא'דיגע התחזקות פאר אונז, ווייל אונז זעמיר זייער זייער קליינטשיגע מענטשעלעך, אונז דארף מיר דארף מיר דאנקען דעם אייבערשטן אז אונז האמיר צדיקים וואס שטעלן אונז אהער אזוי אביסל, אבער זעמיר זייער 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 קליינע מענטשעלעך. זייער זייער קליינע מענטשעלעך, אונז זעמיר אנגעטון שיין חסידיש, אזוי מען זיצט מיט די מנהגים, אבער אונז זעמיר, אונז זעמיר זייער זייער, ברוך השם מיט די נקודות טובות איז מען זיך מחיה, מען דארף זיך מורא'דיג מחיה זיין אבער, ס'איז א מורא'דיגע חיזוק, וואס קען איך טון? זאג מיר וואס קען איך טון? איך בין נישט קיין סנהדרין, איך בין נישט קיין סנהדרין, איך בין נישט קיין, איך בין נישט, איך בין נישט די גרויסע מענטשן, טאטע קען איך זאגן, איך זיץ אין מיין קאר איך זאג טאטע. זיץ אין מיין אפיס, איך זאג טאטע. איך זיץ אינדערהיים און איך זאג טאטע. איך זיץ אין דאקטער'ס אפיס, איך זאג טאטע. איך זיץ אין באנק, איך זאג טאטע. וואו איך בין, איך זאג טאטע. טאטע, אייבערשטער, שכוח, ביסט אזוי גוט צו מיר. און העלף מיך מיט דעם, און העלף מיך מיט דעם. אה, דער דער לימוד וואס דער הייליגער רבי געבט אונז, דער לימוד וואס דער הייליגער רבי געבט אונז, אה. ווען נישט דעם וואלט מען שוין אלע געווען פארלוירן וואלט מען געווען. וואס וואלט מען געקענט טון? גייט אריבער א גאנצע סוכות, וואס קענסטו טון סוכות? זיצן אין סוכה זאגן שכוח אייבערשטער, שכוח אייבערשטער איך האב א משפחה, יא, טאקע שווער, שווער מיט די ווייב, שווער מיט די קינדער, אסאך מאל שפירט מען ווי מען גייט אראפ פון זינען, ס'איז גרויס חסדים, מיט גרויס חסדים, דער מענטש גייט נאר צום דאקטער און ער פילט נישט גוט און מען דארף אים אראפלייגן אויפן בעט, ברוך השם געזונט, קען אהיים גיין, קען קומען בית מדרש, שוין, דאס איז שווער, יענץ איז שווער, ברוך השם. מוהרא"ש האט אונז געלערנט אז דו האסט א לעמאן מאך פון דעם לעמאנעיד. קוועטשט אויס א לעמאן ווערט ער געהייסן טרינקען ביטערע לעמאן, לייג אריין אביסל צוקער מאך פון דעם לעמאנאדע. ס'דיר ס'דיר דו האסט א ציפעדיגע ווייב, א ציפעדיגע קינדער, א ציפעדיגע לעבן. מאך דיר עס זיס, מאך דיר עס זיס, נעם אריין אייבישטער און דאנק דעם אייבערשטן. צו מיר גייען אויסזאגן תהלים און דו ווייסט דאך וואס די הייליגע רבי האט געזאגט וועגן הושענא רבה ביינאכט. דער רבי זאגט אזוי, הושענא רבה ביינאכט איז די עיקר די זאגן, שבועות ביינאכט איז די עיקר די אויפזיין, נישט אויסדרייען די יוצרות, ס'טייטש ווער ס'האט נישט קיין כח זאל גיין אראפלייגן, האבן כח מארגן צו קומען דאווענען, שבועות האט דער רבי געזאגט מיט אלע כוחות זאל מען אפן האלטן די אויגן אויף צו זיין, אבער הושענא רבה איז די זאגן, ווער ס'וויל אויסזאגן תהלים צוזאמען, די אייבערשטער העלפן מ'זאל פועל'ן גוטע קוויטלעך און. זוכה זיין צו א גוט געבענטשט יאר. שיר המעלות בשבח.